Devolver a la vida a los objetos queridos de otro tiempo. El resplandor de una llama los vuelve a mostrar para el recuerdo. Un sabor, un olor, una tonalidad de voz. Somos testigos de complicidades. De risas íntimas entre amantes. Los brillantes de su collar desprenden 1001 destellos. Las sombras no engullen su figura. Tampoco el paso del tiempo. Con su aroma penetrante deja el rastro de su presencia. Nada del mundo le es ajeno. Admiro la blancura de su cuello. Su pelo graciosamente recogido. La esbeltez de su cuerpo. Los hombros perfectos. Y su mirada libre de ataduras. El tiempo y sus afanes tejen arrugas en su rostro. Cuentan leyendas maravillosas. De una vida plena, sin fisuras evidentes. El acompasado tic-tac de los relojes. El crujir de las maderas del suelo. Las formalidades protocolarias alejadas del romanticismo. La frivolidad de la aristócrata deviene un vocablo esperpéntico. Su mirar está acostumbrado a la indiferencia social. La sabiduría instintiva cicatriza las heridas. Dualismo en el pensar, culpa o virtud. Desconsolados gestos en un mundo de espanto y superficialidad. El castigo es inminente.